Здесь слова на удмуртском языке и перевод на русском, для того, чтобы было максимально просто запомнить и запоминать удмуртские слова. Магнит вылын гожтэм удмурт кылъёс, значокъёс вылэ кельтэм пусъёс — ваньмыз со дасямын пельняньлы сӥзем дунневыл фестивальлы. Бордаз котькуд нуналлы чаклам ужрадъёсын буклет. Туэ фестиваль эшшо но паськыт ортчыны кулэ. Ужрадлэн площадкаез луыса фестивале пыриськыны луонлыксы вань шоркарысь азбаръёслэн но. Будет реализовываться проект «Юмшан». Он предполагает проведение различных активностей, конкурсов на пельменную тематику во дворах и на открытых площадках города. Уже на следующей неделе будет запущен сбор заявок для участия в этих активностях. Будет проходить отбор дворов. 2015-тӥ арысен ортчись фестивалез радъясьёс котькуд ар пӧртэм пуштросо карыны тыршо. Одӥг арзэ трос пельнянь сиеменымы рекордъёсын Гиннеслэн книгаяз пырыны тыршим, пырим. Мукетаз саклык висъяськиз пӧртэм калыкъёслэн сиёнэн герӟаськем сям-йылолъёссылы. Нош туэ пельняньлэн калык куспо нуналыз выль сяммен кылъёс улсын ортчоз. Валтӥсез — арлыдоослэсь дырзэс туала вакытэн герӟаны но егитъёсты тунсыкъяськытыны. Со сямын ик ортчозы мастер-классъёс но. Урамъёсын калык вашкала удмурт шудонъёсы пыриськыны быгатоз. Со сяна, «Зарни пельнянь» премиен пусъён чакламын. Ойдолэ ми доры ӝоггес, Удмуртия, пельняньлэн дорез! А, нет, это припев, что ли, был? Богдан Анфиногенов выльысь но выльысь фестивальлы дасям кырӟанэзлэсь кылъёссэ лыдӟыса потэ. Выль уж ужрадлэн эшшо одӥг тунсыко площадкаез чузъяськоз. Таяз арын вот луоз флешмоб конкурс, луоз «Рэпушки» нимо конкурс, со кызьы вуж кыӵе ке но калык такмакъёсты ӵошатом рэп, ну, рэп со, можно шуыны, сыӵе ик такмакъёс, то есть мукет сямен, выль сямен. Вот. И учком, например, кызьы со, мар умойгес, мар калыклы тунсыкогес луоз. Поехали! Богдан Анфиногеновлэн пельняньлы сӥзем дунневыл фестивальлы гожтэм таиз кырӟанэз кыкетӥез луоз ни. Котькудзэ нырысь ивор вӧлмытӥсьёс, бӧрысь калык гимн шуыса нима. Поколение пель, поколение нянь, мы играем в снегу по колено. Поколение инь, поколение янь, вот такая ниппель система. Вераны кулэ, вить ар ӵоже пельняньлы сӥзем фестиваль пӧртэм пумо огъяроссия конкурсъёсын но вылӥ пусъемын вал. Та вакчи дыр куспын уно гинэ дипломъёс люкаськемын. Но валтӥсез, валамон, калыклэн дунъямез. Нош со улӥсьёслы но, лыктэм куноослы но кельше. Уго мийым фестивале ог 30 сюрс адями пыриськиз. Туэ но солэсь ӧжыт уз лу, оско ужрадэз дасясьёс. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.